USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y Lagip Di Napalabas. Manong Nemi, umuna nga pa nagklase mi. Iti kaadamin kini Romel iti third year college. Awan ni Sona? Saan nga tanga nag-enroll? Tinawagak man. Yung busy. Sino ka sa salita na? Inulit-ulit ko Manong Nemi. Aging nga natawag ako. Hello, Romel. Hello, sweetheart. Nutihin mo? Ito'y balay. Saan ka nag-enroll? Saman. Yan sa anak ng umay basa ita. Tapay. First day ti klase. Yan ka umay? Daming timawad nga problema. Timawad nga problema? Ano dito? Ibagam ko man, niya dahil nga problema. Gabuti sakti matandanagan. Idi, kaya nagproblema, sana kamalatngan. Imbaglagi din ta, nadilayak lain. Ito, sabali ba nga problema di pagbagam? Ang namin dito nga problema, apit di mo ibaga kanyak. Saan ka kumamak lahat? Kinawan ti pagdanagam. Takabaylak nga resultan di amin. Ngayon salsalud-sud kakatnuan niya dito nga problema. Isorg nga kunak nga saan ka matanagan takabaylak nga resultan. Salsalud-sud kakatnuan niya dito nga problema. Nagrigat ka sa salita. Alan, ibagamon ano ang dito nga problema. Ibagamon na. Kawan ti pagdanagan takabaylak nga resultan ko nakmet. Ngayon kahit kung maamuan noan niya dahil nga problema, ang ibagbagam. Alan, narigat kakit din ng baga? Alan, po na ikamot na kasasalita. Awang pagdanagam ko nakmet, takabailak ng resultan. Ngayon, ani ngamin data, maamuan ito nabigan. No, saan ko pa nga nasulbaro? Awanak ito nabigan. Ngayon na masulbaro kita. Adak ito nila yung tubigan. Magdandanagan na klaing. Ang kamadanagan ko nakmet. Ngayon kahit kung maamuan, noan niya dahil nga problema. Ibagak man laingan, tamnog patinggahan. At si mangbat ng babae dito balay, masikog. Anya? Kung nagtupay ngamin, adak, met. Apay nga, magaramat ka pala sa balay ng babae. Kahit no, di mo kayat. Dari kiti gundawin nga, di mo kayat. Sumapulat sa bali. Pauni nga minti kinagaraw mo nga lalaki. No maminsan kasla babawi ak nga nangipatig keng ka. Agbabawi wag no apay nga nakasapsapag yung payo ko ti amin ko keng ka. Managlangarod nga saan ko natungpal ti karik kini mamang. Naman pagdanagang. Resultat beto eh. Kadi-karik keng ka. Intun bigat. Marisoton. Marisot nga ta ni Romel dahil ibagbaga nga problema na nga da babae nga masikog ngayon sang pentibagina di balayda. Idinto tanubya naman ni Mary Jane pabagayam nga isut akin surat ababa nga lagip tinapalabas ni Mary Jane itilawag city ket siyempre iyawis ko iting kay panagbuya ita i-share you detoy madawang video tayo iti page ni Paring Ray paki-share ket inakto ituloy nga ibasa detoy ababa nga lagip tinapalabas ni Mary Jane tilawag city ngem iyawis ko ting kay tumala panagbuya panagdengeg into no aldaw alas 12:30 ginganat alas 2 iti programa ting lagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Dagiti madamang nagbibuya kanya kita. Thank you for watching. Ada ditoy ni Feli Caser. Kasama ten ni Erlinda Stabilio
ni kaya dumapahing agbuy-buya, pakishare ya. Kayat ko nga alaan dito agundawang ipangig ka na kayo. Dito'y buses. Dito'y second grand finalist tayo. At then second grand finalist tayo. Idi kalman kat nabuyayo kaya. Yawa mo dito eh. Idi kalman kat nabuyayo tinak pa nag-live. Iti lagip tinapalabas kat sadyay nga intay in-interview ti grand finalist tayo. Kaya, pero kakiti diyak masurutan. Andali lang Tararararan, tan. Pananan. Awang pa dito Man, naisan din. Okay. First, Rema. Awang pa second. Bye. Dapat nga ta. Diyak mat, kwak mat kat. In save kumait nga mapayawan. Ang dito itong isaybak. Tararararan, weekly. Ababa, greetings ni apay. Kurka. Guri ka. Ang paunin natin idil-dalinan. Lalalan. Awan eh. Lokon. Tararan. Ay, dito ini. Isulay ito. Dagay tayo, kapsat. Ni Jimmy Boromeo. Adan may kadwa nga grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Jimmy Boromeo iti Lawag City. Daggan tayo tiragsak ken awis ni Jimmy. Jakman mas bahalang teragsak ko. Kadaytoy pakasaritaan ti biyag mi. Ket iso tinangabang. Ket da kayo adomdomngeg iti daytoy a programa. Awisen kayo. Dahil surat yo met, dagiti napipintas, pakasaritaan yo, tadaragsak ti makabang. Yan, dadya ti second grand finalist tayo. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Iti program ating lagip tinapalabas papagayam ni. Naparanan, dati timsong tayon. Ayan, ito ni. Second grand finalist. Ket i-share ko man ito yung video. Ket into no may upload ito yung video iti page YouTube channel di Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award. Paki-share, paki-like, kaya nag-subscribe kayo kuma no saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Ituloy ta rin nga rin nga baba, muna ibasa ti pakasalitaan ni Mary Jane, iti Lawag City, may ikadwa, ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Marso. Inurure kong rodeta nga aldaw marunemi no umay to nagbasa ni Romel ket marisot nanton ti problema na iti kaaddaray nga babae nga masikog nga nang isang peti bagina iti balayda. Ket malagip ko lakit nga rod marunemi no kasano ngamin pa nagkarelasyon mi ken ni Romel. Iti likudan nga dakarik ken ni Mamang at dakarik iti bagik nga saanak pala makinubnubyo kabayatan nga basbasa tapno ti kastakat saan nga masayang ti sakripisyo ken banbannog ni Mamang nga adda ijay Hong Kong. Nganong nimi sakbay nga mingi nagraduarak ti high school na tahay ti aksidente dedi tatang. Nagsakit ti napasamak kada kami. Duwa kam lang agkapsat siyak tinauna ken ni adin ko nga Jojo. Ket manipod mit idin taawanen ni tatang manong nimi ni Uncle Sido nga kapsat ni tatang iti kaslapan na kaamamin. Iti mapan iti Hong Kong ni Mamang iti agraduar ko ti high school manong nemi binilbilin na kaming agkapsat.
Kini may pa ni Uncle Sido ket imbaga na nga iso ni Uncle Sido ti manggwardya kada kami. Nagkari kami nga kapsat nga saan kami awan ti sabali nga ramiden mino di mangipasnek ti panagbasa mi. Ken sa anak pala makinubnubyo. Hamat pa makinubnubya ni Jojo. Nagbasa ak nga ro di college manong ket syempre dito nga adu di lalaki nga umipos-ipos sumabat-sabat kanya. Edi anda ako ni third year college manong name dimtengen ni Romel iti biyag ko. Nagpadbada kam ti kurso manong. Second year kami nagpadbada. Inaramnak manong. Ket gapot ay patpatek ko. Gapot saan ko nga naliklikan manong name in date na karedi pa nang ni-date na kanya kiti may isang lunch date. Diyak mo din nakapagsaan manong name idi i-check in. Ket tapno sure tapno makuna nga da pa nagsakbay. Adagayang balbalunan na nga kondom manong. Awang pagdanagan. Saan ka tong sigo? Gabat ang usarak iti dayto. Ngim, ang mga no, saan nga 100% data? Ang pakatanaga, tsak di makamo. Iso nga karedi nga malam, manong name, ti panangisagot ko ni iti kinabirhen ko kini Romel. No nagmayat mo't ngamin manong. Nakarugrugso kami, agkabanwag kami pailay. Adan padas ko, adan padas mi, manunimi, kat tibakadakas, maulit-ulit. Kat saan nga naliklikan nga dinaamuan ni mamang manunimi nga adan nubyok. Kuhan, naamuan na at naduktalan ni Jojo, kat nagipulong ni Jojo, kini Uncle Sido, kat ni Uncle Sido impulong na kini mamang. Ngayon ko na kinimamang na sa anak to ngagsikog. Gabuta, adda pa nagsakbay nga raramidan mi kini Romel. Ngayon madagundaway manong name nga sa anak ang matatngan imbaglakid din ta delay lang. Ket ita, adda problema ni Romel manong name. Ngayon miti kabigatan na kastaw ni ragsak ko idaadan suna. Nalpasan ti problema. Gusto di atap ko. Saan nga siya ti ama, di sikog na. Sino nga rot? Diyan nakasikog keng kwa na. Ngayon tinawagan na. Timawag da diyan nga lalaki kit umaykan tayo kasarkang ko na. Di awanin, pimanawan. Di diyan nga babae. Sakit din ti pagbalinan na nga ama, isang mataputon. Hanggang amay na nga gararamat ti sa bali. Ha? Sige. Basta mailiwak. Saan ka nga ked-ked? Ang mga kitak tumay agad-gad ka lang tanong ko. Alam, ulit, adamat pa nagsakbay nga raramidan ta. Ha? Hano, saan man nga 100%, ngayon talaga, naskenti pa nagsakbay ta. Iniadda ako ni fourth year college, manong name tinawagan nak ni mama. Kumusta ka? Agraduar ka ka di madlaeng, Mary J? Mama, agraduar ka nga, agraduar. Pues, isunto nga roten ti panagpakasyon ko. Malpas ton ti muna nga kontrata. Sakto matlag subli. Sige man, sabi ko mga rod, na talaga nga, matungpal nyo, terapapyo, nagkapsat. Akas magterapap ko. Numampay nagbalinak lang single parent. Unwa nga, pagdanagam, siyak ti makamu. Da kami ti makamu kini Jojo. Iniramteng nga rod, manong na yun ti panagbakasyon ni mamang, kastaon iti irot ti arakop ti tonggalmay sa karapan. Kadidi, taaddan iti stage, adda kami iti stage, iti panagraduar ko. Nasiputak manong na yun iti panagdadad ti luwa ni mamang. Nakapalawa akmet, mga pahin. Malagip yo, malagip ko ritatang yo. Nga bali anak, tagraduar kan. Sabi ko mati maipasam nga dagos pag nag-take mo ti board kat board passer ka. Kan sabi ko matadagos nga madaan ka iti trabaho. Nakaragragsak kami tapay maala akmet manong name kingga ngagpakadamat manen ni mama. Nagsubliak manen. Another 4 years. Kalbasan ni duwang ato, naggraduar tumatin ni Jojo.
ket sang ko matandaran. Ngem upat nga tawen, bali agwalon to nga tawen ko iti Hong Kong. Ti abutan dyan ko na, mamang, ti kalay sami kini Romel. Nakapagtrabaho kami nga dagos manong name kini Romel, kalpasan nga nakaruwar kami iti exam, board passer kami manong. Kaya dagdator matan ni Juju manong name. Kas daw na tiragsak ko, kan ragsak na. Ragsak ni mama, kina Uncle Sido. Nakapagtrabaho mat nga dagos si Sona ket kalpasan tupat nga tawen, sipod nagsubli ni mamang sa di Hong Kong, nagbakasyonen tapno purguden ket inatandaran ng tikalay sami manong name kaniya Romel. Siya kon ti kararagsakan nga ina, talapagturpos kayo maduha. Nawampay, single parent, kalpasan nga na tayo di tatan. Gabuti pa nagtrabaho kita abroad. Man, sangkan nga, nagsubsubli sa tiyan, sanin. Gabuta, kalpasan di makatawan, kalpasan pa nagkalaysayo kini Romel, so barang tumatang nagkasar ni Jojo, kenti girlfriend na. Mangipatagdar kayo ti bukod yung balay, tasadya to, balay tayo, isundo pagyananda Jojo kenti asawa na, tapos nigas ta kasadya, tumatang, agawaan ti apukok keng kuha na. Kano may komensar sa rongkaran, di kinagbaling apukok ka na kayo. Nadahan kami ti kabugbukudan nga balay ket nagtultuloy ti kinisigpeten manon ni Romel sa anin nga gumagamit agar-aramat ti sabali nga babae manon. Syaklat tanda taon ti paggamyamanak ta nagbaling nga napudno kaniya ti asawa. Naragsak kami karigid talo nga nakmi nangalakam meten ti katulong tapno kasta ket makapagtrabaho kam nga padpada ni Romel. Duha pa lang met ti putot manong name ni Juju nga iso ti ayawanan ni mama. Ito nga ro, ti pagkasarita manong, kadagyawan naglaunay, ti laing mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, ti nakaiba ti akbadi ti adal, liwliwaken magsalimingan ti biyan. Ito nga ro, dagyawan nga pagaya mo, Mary Jane, itilawag siya. Thank you, Mary Jane. Thank you, kadagiti ng buyang ngem kunak into na aldaw, 12:30, aging ganat alas 2, nabimbintas to, iting kay panakangig. Iti panakaibinsa-binsa na ito pagkasalitaan ni Mary Jane, tilawag sila. May kaduang inte pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Marso. Thank you mat kadagiti nagbuya, agbuyan tumanen ni Edita Sablay, ni Rosita Ibusca, Mila Milyare, Erlinda Stavillo, Erlinda Pante Rosete, ni Florence Kikik Fiesta, Rosita Ibusca, and Dadumapay. Salamat po kada kayo ni Florence Kikik Fiesta, ni Feli Kasser, Erlinda Stavillo. Salamat po. Yeah. Madamdamalaeng into no madamdama, padaanan tak iti Dear Manong Naming nga programa, iti Dear Manong Naming nga page, hanak nakapag-programa iti kalman, kapot tayo nga minti, pamunpon mi, panakaidabonan ti bangkay, dati kaanakan tayo nga ni Jefferson Kenneth Ruiz. Yan, palubos tiya po, into no madamdama, Dear Manong Naming, ket into no aldaw, uno malem, idi kalman laing nga programa tayo. Thank you for watching.